Ilaanerujussuaq nuannaartorujussuuvunga. Demokraatit Kommune Kujallermi kingullermik qinersisoqarmat kommunalbestyrelsimut sassartitsisimanatik pingasunik ilaasortaatitaqalerput. Siumumimmi pingasut Demokraatinut nuupput. Ajuusaarnaqaaq maannakkut pingasut Siumuminngaanniit animmata. Inuugujoq, pingasunngornermi marsip arfernganni Qanorooq isiginnaarluarisi. Inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisoqarsimasinnaanera spiralersuisoqarsimaneranik qulaajaanermi ilanngullugu misissorneqarnissaa suliniaqatigiiffinnit arlalinnit piumasarineqartareerpoq. Danskilli naalagaaffiat suleqataajumanngitsoq inatsit atuutsinneqarneranut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Qulaajaanerup maanna ingerlasup saniatigut inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisoqarsimasinnaaneranik misissuisoqarnissaa Naalakkersuisut maanna siunniuppaat. Lige siden sagen kom i offentligheden. Inuit pisinnaatitaaffiisa unioqqutinneqarsimanerata misissorneqarnissaanik kissaateqarnertik ukiut marlungajaat matuma siorna suliaq saqqummermalli Inatsisartut Naalakkersuisullu ersarissumik oqaatigaat. Inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisoqarsimaneranik misissuinissamut qulaajaanerup maanna ingerlasup naammassineqarnissaata utaqqinissaanut piffissaqartoqaranilu pissutissaqanngitsoq Naaja H. Nathanielsen isumaqarpoq. Det mener vi sådan set skal afdækkes. Innarliinerit oqaluttuarisaanermi annerpaat ilaanik qulaajaasoqaleruttorpoq, taamaammallu paasissutissat tulliisa pinissaanut isumalioqatigiissitap ataatip sulinerminik ingerlatsinera utaqqissanngilarput. Isumaqarpugut sukkanerujussuarmik sulisariaqarluta. Vi skal arbejde noget hurtigere. Suliniaqatigiiffiit arlallit soorlu inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit aamma ICC-p inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisoqarsimanera qulaajaanermi ilanngullugu misissorneqarnissaat piumasaralugu ukioq kingulleq septembarimili suaartaatigaat. Danskilli naalakkersuisui arlaleriarlutik itigartitsisimasut Naaja H. Nathanielsenip maanna oqaatigaa. Og man ønskede oprindeligt, at det skulle indgå i Ilisimatusartut maanna qulaajaasut sulinissamut tunngavissaani ilanngunneqarnissaa aallaqqaammulli kissaatigineqaraluarpoq. Danskinilli tamanna kissaatigineqanngilaq. Og det har man ikke ønsket fra dansk side. Danskit naalakkersuisuisa taama aalajangernerat Naaja H. Nathanielsenip oqaaseqarfigerusunngilaa, imali oqarpoq. Men jeg mener, at vi har at gøre med en sag. Arnartatta amerlasoorujussuit innarlerneqarsimanerat suliami pineqartoq isumaqarpunga. Inuusuttunnguit 14-inik ukiullit atoqateqarsimanatik akuerseqqaaratillu spiralilerneqarsimapput, taamaammat innarliisoqarsimanera qularinngivippara. Erseqqissaateqalaassaagut spiralersuisimaneq pillugu Qanoroomi ippassaq ilanngutassiatsinni asseq atorneqartoq spiralersuisimanermut tassungalu tunngasunik aalajangiinermut attuumassuteqannginnera matumuuna erseqqissaatigaarput. Asseq taanna 1950-ikkunneersuuvoq, spiralersuisimanerlu 1960-ikkunniit aallartinneqarsimalluni. Paatsuungassutaasimasinnaanera ajuusaarutigaarput. Sammisaminnaassaagulli spiralersuisoqarsimasineranik suliaq tunngaviusumik ima pingaaruteqartigaaq eqqartuussivimmi suliarineqarnissaa danskit eqqartuussiviuserisuinik nakkutilliisunit isummersoqatigiinnillu tapersersorneqarluni. Eqqartuussivilersuussinermimi arnat aningaasartuuteqannginnissaat taakku qulakkeerpaat. Arnat akuersitinneqaqqaaratik spiralersortissimasut danskit naalagaaffiat eqqartuussivimmut suliassanngortikkamikku suliaq ima pingaaruteqartigaaq inatsiseqarnermik sulialli marluk Danmarkimi ataqqineqarluartut suliamut akuussallutik allaat aalajangersimallutik. Tassaapput Advokatsamfundet i Danmark, eqqartuussisuuserisut sulinerannik nakkutilliisut innuttaasullu eqqortuliorfigineqartutut misiginissaannik suliniuteqartut. Aamma Justitia, tassa arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsumik eqqortuliortoqarnissaanik inuillu pisinnaatitaaffii pillugit suliniuteqartartoq. Arnat eqqartuussisuuserisuminnut Mads Brammingimut akiliisinnaaniassammata Akiligassallu eqqartuussiversuussinermut tunngasut allat akilerneqarsinnaaniassammata suleqataasut taakku marluk DREJERS Fondimut Danmarkimiittumut aningaasanik qinnuteqarput akuerineqarlutillu. Tamannalu arnanit suleqatigiinnit taama tapersersorneqarneq nuannaarutigineqaqaaq. Aningaasartuutissagut eqqartuussinermi advokatinullu atugassagut, tassa aningaasalersorneqartussanngorluta tassanngaanniit. Taamaattumik eqqissinarpoq, soorlu unguneqarluta tapersersorterpassuarnik ingammik advokatinik Danmarkimiittunik tamanik illersorneqalerluta naalagaaffiup advokatia kisimiittuusilerlugu. Arnat eqqartuussiserisuatalu Mads Brandingip aningaasatigut taperserneqarnerat DREJERS Fondimit KNR-imut uppernarsarneqarpoq. Aningaasalli qasserpiaanersut aningaasaateqarfiup paasissutissiissuterusunngilaa. Justitiali naapertorlugu qanoq aningaasaliisoqartiginissaa suli aalajangerneqanngilaq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi Siumut tunuliaqutaralugu ilaasortaasimasut partii tunullugu Demokraatinut ilaasortanngornerat Siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimi ilaasortap ajuusaarutigalugulu paasilluarsinnaanerarpaa. Kommune Kujallermi Siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Mannarsi Samsen ajuusaarpoq. Ajuusaarnaqaaq maannakkut pingasut Siumuminngaanniit animmata. Angallamik erfalasoq. Siullermik Margrethe Thorup Andersen siorna maajimi Siumumiit Demokraatinut nuuppoq. Pisariaqarsorivipparpummi. Tulliullutik Simon Simonsen aamma Karen Maria Kyed Frederiksen ippassigami Demokraatinngorput. Tamanna Mannarsi Samsenip tupaallaatiginnginnerarpaa. Tupiginngilara Siumut kommunalbestyrelsimi Kujallermi soorlu ataqatigiinniartarnitsinni ilaanni ilungersunarsinnaasarpoq. Aammalu soorunami. Siumup nuna tamakkerlugu anguniagai ersarakkunnaarsimasut Simon Simonsenip Demokraatinut ilaasortanngornermini tunngavilersuutigisaasa ilagimmassuk tamanna aamma tupaallaatigineqanngilaq. Naalakkersuisooqatigiit qiviaannaraanni Siumut naalatsissiaaneq uanga maannakkut nalilersinnaavara. Siumumiit anillutik Demokraatinut ilaasortanngortut pingasut 2021-mi kommunalbestyrelsimut qinersisoqarmat tamarmik qinersisaat ikigisassaanngillat. Taamani Kommune Kujallermi Siumumut qinersisut 881-iupput. Taakkunannga affaat sinnerlugit tassa 488 Simon Simonsenimut, Margrethe Thorup Andersenimut, Karen Maria Kyed Frederiksenimullu qinersipput. Taamaammat tulliani qinersisoqalerpat Kujallermi Siumut kinguariassasoq Mannarsi Samsenip eqqoriarsinnaanerarpaa. Tassami soorlu Simon Simonsen qiviaannaritsigit taanna qinigaalluavittarpoq. 200 sinnerlugit qinigaasarput qinersinerit tamaasa. Soorunami Simon Simonsen taasisui Siumut annaasavaa. Uani saqqummerteqariataanngippat Siumuutut sassartaarsinnaasumik. Kommune Kujallermi Siumumiit tunuarlutik Demokraatinut ilaasortanngortut tunngavilersuutigisaat Siumup nuna tamakkerlugu siulittaasuata Erik Jensenip ilisarisinnaannginnerarpai. Siumut tunngavimminik allanngornikuunngilaq aamma angaaginnartutut aammalu naalakkersuisooqataaniaannartutut oqaluttoqarniarnera ilumuunngilaq Siumut anguniagaqarpoq aammalu naalakkersuisooqatigiinni paaseqatigiilluta akunnitsinni oqaloqatigiilluta tatigeqatigiilluta ingerlatsinerput taanna attapparput. Kommune Kujallermi Siumumi ilaasortat persuanartorsiortut akerlianik Demokraatit nuannapput. Kommunalbestyrelsimummi kingullermik qinersisoqarmat Kommune Kujallermi Demokraatit qineqqusaartitaqanngikkaluartut maanna pingasunik ilaasortaatitaqalerput. Kujallermi Demokraatit siulittaasuat Margrethe Thorup Andersen nuannaarutissaqarnissaminut pissutissaqarpoq. Ilaanerujussuaq nuannaartorujussuuvunga, aamma suleqatigilluartorujussuusarpakka, ilaasortanngortut maannakkut. Tassa. Taamaammat qinersisoqarnissaanut piareersalereersimapput. Isumalluartorujussuuvunga sapaatip akunnera tulliani nuna tamakkerlugu Demokraatit katerissuugut. Taava Demokraatini ilaasortanngorlaat aamma peqatigisassaavakka avannamukassuugut, qinersinissamut piareersaasiussuugut. Demokraatit nunatta kujasinnerusortaani pisariaqartinneqarsimasut Margrethe Thorup Andersen isumaqarpoq. Malunnartorujussuuvoq inuiaqatigiit tarrarsorfigisinnaasaminnik partiimik amigaateqarsimasut. Taamatuttaarlu aamma Demokraatit ukiuni arlalinni Demokraateqanngeriarlutik Demokraatini ilaasortaataqaleriaramik malunnartorujussuuvoq, kajungerlutik partiitunnut nooqartut. Nuna tamakkerlugu Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip Kujallermi taama pisoqarnissaa ilimagisimanngikkaluarpaa. Tassa naatsorsuutigisimanngillarput kisianni nuannaarpugut aamma tulluusimaarpugut. Kommune Kujallermi Siumut tunuliaqutaralugu qinikkat sumiiffimmi pimoorussillutik inuussutissarsiutinik suliffissanillu suliniuteqarsimanngimmata tamanna Siumumiit Demokraatinut nussortoqarneranut Jens Frederik Nielsenip pissutaasoraa. Kujataa ajoraluartumik ukiuni arlalinngortuni naammanngitsumik ineriartortinneqarnikuuvoq, aamma politikkikkut naammanngitsumik pimoorunneqarnikuuvoq periarfissarpassuit Kujataani piusut. Qinersisoqarnissaa Demokraatit qilanaarilereerpaat. Isumalluartitsisorujussuuvoq qinersisoqarnissaanut. Tassa allannguerusullutik nikipput, uagut partiivugut aamma allannguerusuttut, pissutsit naammaginngilagut, taamaammat isumalluarlunga nuannaarpunga. Ilaana siunissami isumalluartorujussuuvugut, aamma qilanaartorujussuuvugut, suleqatissagut, assut qilanaarnaramik, aamma peqataarusuttut inuusuttut aamma saaffiginnillattaagamik qinersinermi tulliani peqataarusullutik. Taanna uanni nukittorsaataavoq, aamma kajungersitsivoq politikkerusunninnut. Illoqarfissuarninngaanniit. Tassa. Kommune Kujallermi suleqatigiit Inuiaqatigiit Demokraatillu aqqanilinnik taavalu Siumut sisamanik kommunalbestyrelsimi maanna ilaasortaatitaqarput. Angut angummut allamut Nuup qiterpasissuani pingasunngornermut unnuaani savilersorniarsarisimasutut pasisaalluni tigusaavoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Malik Olesen ullaaq taama paasissutissiivoq. Angummut allamut savilersorniarsarisimasutut pasisaavoq. Ullaap tungaani killissiorneqassaaq, taamaammat ilimagaara ullaap tungaani aamma iperagaanissaa. Malik Olesen taama oqarpoq. Angutip eqqartuussisunut sassartinneqarnissaa pigaartut pisortaata ilimaginngilaa, pisorli unnerluutigineqarsimasutulli allatut suliarineqassaaq. Taama pisoqassappat politiini inatsisilerituut tamanna naliligassarigaat Malik Olesenip erseqqissaatigaa. Kalaallit amerlanerit Siriusip alapernaarsuisuini peqataasarnissaat kalaallit danskillu politikeriisa kissaatigaat. Tamanna illersornissamut isumaqatigiissummi kunngeqarfiup Issittumik siunissami illersuinissaanut sinaakkusiisussami naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip danskillu illersornissamut ministeriata Troels Lund Poulsenip ullumi saqqummiussaanni anguniagaavoq. Timmisartuaqqanut ungasiannit aqunneqartartunut torpedonut ilinniarnermullu aamma isumaqatigiissuteqarput. Kiisalu nunatta nunatsinni, nunatta silaannartaani imartaanilu illersueqataanerulernissaa anguniarneqartunut aamma ilaavoq. Nutaarsiassat naatsut nunatsinnut tunngasut takoreeratsigit nunanit allanit nutaarsiassanut ikaarsaaginnariarta. Ruslandimi Sibiriami avinngarusimasut ilaanni Lugovojami præsidentimut siusissukkut qinersititsisoqarpoq. Ruslandimi præsidentimut marsip 15-ianiit 17-ianut qinersisoqassaaq avinngarusimasulli aasakkut umiatsiaannarmik tikinneqarsinnaasut aputeqarnerani biilinik tikinneqarsinnaatillugit qinersitikkiartorneqarput. Выборы президента. Nunaqarfimmi tikikkuminaatsumi Lugovojami ullumi qinersititsivugut. Qinersinissaq sapaatip akunnerinik marlunnik sioqqullugu maanngarpugut. Qinersisinnaasut 70 procentii qinersipput, taamaattuaannarporlu. Nunaqarfimmi Lugovojami innuttaasut qangatut inuupput. TV-qanngillat, internetteqaratik mobileqaratillu. Tassa nunarsuup sinneranut attaveqanngillat. Здесь нет связи у нас, во-первых. Телевидение здесь. Illoqarfimmiut maaniikkaluarunik nuanniilliortassagaluaqaat. Fjernsynimmi maani inerteqqutaapput. Inatsisillu qangatoortut malippagut. Uangali maaniinnera ajorinngeqaara, paarlattuanillu nuannaaginnarlunga. Ruslandimi præsidentimut Vladimir Putinimut illuatungiliussinnaasut tamangajammik parnaarussaaqqanngikkunik nunap avataaniipput. Putinilu ilimanavissumik marsimi qinigaaqikkuni sivikinnerpaamik 2030 tungaanut præsidentiussaaq. Уважаемые коллеги, добрый день. Amerikamiu erinarsortartoq tusaamasaq Taylor Swift Asiami nunat qulit kattuffianni Asianimi ataatsimiinnermi aaqqiagiinngissutaavoq. Taylor Swiftip The Eras Tourimik taallugu tusarnaartitsiartorluni angalanermini nunarsuup kujataata kangisissortaaniinnermini Singaporemiinnaq tusarnaartitsissasoq nunami naalakkersuisunut isumaqatigiissuteqarnera aaqqiagiinngissutigineqarluni. Taylor Swift is performing in Singapore. We negotiated our Taylor Swift Singaporemi tusarnaartitsissaaq, isumaqatigiinniarnerit ingerlappagut, suliffeqarfiutittalu Singaporemut tusarnaartitsiartornissaa aamma nunarsuup kujataata kangisissortaaniinnermini Singaporemiinnaq tusarnaartitsinissaa isumaqatigiissuteqarfigivaat. Taylor Swift Singaporemi marsip aappaanniit marsip qulingiluaanut arfinileriarluni tusarnaartitsinissaa pilersaarutaavoq. Singaporemiinnarli tusarnaartitsilernera iluarineqanngeqaaq. Filippinerillu Inatsisartunut ilaasortaatitaanit Joey Salcedamit Taylor Swiftip Filippinerini tusarnaartitsinissaa kissaatigineqarluni. Filippinerini tusarnaartitsisuuppat aningaasarsiornermut iluaqutaanissaa naatsorsuutigineqaraluarmat. Joey Salcedallu Singaporemi Naalakkersuisut kisermaasinissamik isumaqatigiissuteqarnerat annernartutut oqaatigigaa DR.dk allappoq. Tamakkuuppullu ullumikkut takutikkumasagut. Nutaarsiassat allat allallu KNR-ip aallakaatittagai knr.gl-ikkut tusarnaarneqarsinnaallutillu isiginnaarneqarsinnaaneri naggasiutitut eqqaassutigissavara. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.